sam ri ri in sam dem dem pipot loma nitung along ri in ting rim rim jurani kevang mandet lo long ri kang ting ason pini arani itung along ri tomon lang no nang japsi sumindar karbi akhai kiduan chesong nang lo ok chung pratsi tomon lang no nang kejap ajoy ne sumindar karbi akhai che o nang lo hemrit long le phelang chingrum lo nang non ovekimi vangpet non lup kacharli asai hem an ing thur pon lo nang karbi longri aphan karbi longri non pu anta lup kacharli kapaphi somindar karbi longri kang ting ben ason pirthe pidone thangnat kachinidun ave chingthur nang non ovekimi lu kacharli peprangdun lunang